Федор Кузьмич Попов 1921 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһугар элбэх оҕолоох дьадаҥы ыалга төрөөбүт. Кини кыра эрдэҕиттэн бэйэтин кыанар эбит. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан спордунан дьарыктаммыт. 1936 сылтан дьоно ыалдьан оскуоланы быраҕан колхозка үлэлии киирбит. 1942 сыллаахха Кыһыл Армияҕа ыҥырбыттара. 43 сыллаахха биир бастакынан Днепр өрүһү туораан элбэх өстөөҕү өлөрөн, бэйэтин саллааттара өрүһү туоруулларын ситиспит. Ол кыргыһыыга улаханнык бааһыран олохтон туораабыт. Федор Гомельский уобаласка Глушец диэн дэриэбинэҕэ көмүллүбүт. Кини көмүс уҥуоҕун кэлин Лаевскай оройуонун көһөрбүттэр. Сэрии сылларыгар Федор Попов биир дойдулаахтара, Мэҥэ Хаҥалас оройуонун олохтоохторо харчы хомуйан ыытан Герой Советского Союза Попов диэн танк туттарбыттар. 1944 сыллаахха Федор Кузьмичка хорсуннук геройдуу сэриилэспитин иһин өлбүтүн кэннэ сахалартан бастакынан Герой Советского Союза диэн үрдүк ааты иҥэрбиттэр. Федор Попов аатынан төрөөбүт дойдутугар оскуоланы, холкуоһу ааттаабыттар. Биһиги куораппытыгар уонна Белоруссия Дирижачи диэн дэриэбинэтигэр кини аатынан уулусса баар. Дьокуускайдааҕы 25 номердаах орто оскуола Федор Попов аатын сүгэр. Туйгун үөрэнээччилэр талыллан сыл аайы Федор Попов көмүллүбүт оройуонугар экспедицияҕа бараллар. Сахалар бассай геройбут аатынан киэн туттабыт. Ким да умнуллубат, тох да умнуллубат.